Custu fut unu padre chi onzi tantu 'eniat a bidda in chirca 'e limùsina a cunventu. A su tempus deo fui piticu, ma mi l'ammento comente chi siat oe. Nde caliat a pe a pe dae Ulmos, beninde no isco dae inue, si frimiat in piatza in sa funtana pro s'infriscare sos pes e poi comintziat su giru in sas carreras, cun sa sutana, su cordone bene istrintu, in catzolas e a conca abbassada. A lu 'ìere a passu lenu dae una domo a s'àtera, cun su rosàriu in manos e cun sa cara afligida, totus pensaian chi fut unu padritzone modestu e timoratu. Aberian sa gianna e li daian su chi podian, fae, lardu, casu, binu, e issu, in tota umilidade, torriat gràtzias a Deus de su bonu coro 'e sa zente. Si li narian a b'intrare cando istiat su mere 'ogandeli su recatu, issu no avantziat dae sa gianna, nande chi teniat ite girare e non podiat sètzere. Ite dèchidu su padre, nariat sa zente, sentz'ischire chi suta sas bunneddas bi fut sa magagna, li piaghian sas fèminas. E difatis, si li nariat de intrare una fèmina chi bidiat sola in domo, non nariat mai chi nono, cun s'iscusa chi fut in giru dae chitzo e teniat bisonzu de pasare, si setziat e si poniat a chistionu. Intantu, faghende finta de abbaidare in totue a sa manca in curu, onzi tantu ch'etiat s'ogu subra 'e sa fèmina chi si moviat in coghina pro li pònnere su recatu o pro li 'etare sa tassa 'e su binu. Padre fut, ma ite bi podiat fàghere, sas fèminas li faghian pistiddare su sàmbene. Una die una fulana l'at nadu a b'intrare e issu at cumpridu a s'istante. Sa femina l'at betadu una tassa 'e 'inu, li ch'at postu in sa bertula unu cantu 'e casu e ispetaiat chi si ch'anderet. Ma issu sètzidu fut e sètzidu est abarradu, sempre nande de su cunventu, de su tempus malu e chi issos puru fun òmines, mancari giuteran sa sutana, e chi sa vida insoro fut totu una penitèntzia fata pro amore 'e Deu. Cudda fèmina non teniat coro de li nàrrere de si ch'andare e pro bi lu fàghere a cumprèndere s'est posta a allitzire su logu. Eh, in sa domo b'at semper ite fàghere, at nadu issu, pesandesinde, deo so istrobbande cun sos lereddios mios, bisonzat chi mi ch'ande. M'at a iscusare su padre, ma sa cosa 'e fàghere est meda in sa domo. Eh, mi ch'ando, mi ch'ando, tenzo ancora medas carreras de girare. Lòmpidu a su giannile, s'est giradu E a s'ispensada li ch'at betadu una oghiada mustrenca e l'at nadu, Nix? Issa no at rispostu ca no ischiat ite nàrrere. Non cheriat pensare a su malu cun unu padre chi fut gai timoratu de Deu. Totu sa die est abarrada pensamentosa, ispetande chi torreret su maridu pro nde faeddare cun issu. E addiacollu su maridu, cun sas brocas de su late. No aiat mancu presu s'àinu a sa lòriga chi bi l'at nadu, Goi e goi, maridu meu, custu manzanu ch'at bènnidu unu padre a pedire e cando si che fut andande, a su postu de mentovare a Gesù Cristu comente faghen sos padres, m'at fatu s'ogu e at nadu, Nix. Ah, gai est, cussu cheret cosa. Si che torrat, tue risponde, Nax. Gai cumprendet chi as cumpresu e chi già ses de acordu. Ei, ei. Ch'at passadu carchi die e acollu su padre. S'est frimmadu in piatza comente a su solitu, s'est postu a pasare un'iscuta in sa funtana e poi ch'est infiladu peri sas carreras. Lòmpidu a cudda domo, at pichiadu ed est bessida sa mere. Oh, su padre, benènnidu, intret chi li preparo su recatu. Bintradu est e s'est sètzidu un'iscuta, poi ch'at postu in sa bèrtula sa limòsina e, andandesiche, l'at acorada cun sos ogos mori mori e l'at nadu torra, Nix. E sa fèmina pronta, Nax! Fata est, at pensadu su padre, e li nde sunt fatas sas dentes càriga càriga. Si ch'est acosiadu e a s'iscùsia l'at nadu. Maridu tou a ch'est? Maridu meu che tenet sa roba in su monte e pro ista chida non che torrat a bidda, dromit inie, ca su bestiamene non faghet a lu lassare solu. Sa fura est meda ocannu. Deo seo solu in domo, povera 'e me. Ih, una femina comente a tie sola a su note. Si cheres benzo deo a ti fagher cumpanzia. Ih, deo già dia cherrer già a tenner sa cumpanzia de unu santu comente vostè. Ma Deus non cheret unu padre cun una femina solos a de note. Non tenzas pensamentu pro me, pro more 'e Deus lu fato, est un'opera 'ona a fagher cumpanzia a una femina sola. Namus su rosariu paris, totu note, finidu unu nde cumintzamus un'ateru. Ih, Deus bi lu paghet, benzat, benzat, istanote non picchiet no. Deo lasso sa gianna iscarranzada, vostè ispingat e bintret. Su padre si ch'est andadu brinca brinca, totu cuntentu, e addiacò su maridu. Ebbè Giuanna, torradu ch'est su padre. Ei, ei, torradu est. S'atopu est a istanote. L'apo nadu chi tue che ses in sa roba e deo seo sola. A issu mancu beru l'est pàssidu. Bae, lèache s'àinu a sa loza, ca si biet s'àinu non ch'intrat pensande chi che ses tue. Su maridu ch'at postu s'àinu in sa loza e si ch'est bintradu a su magasinu chi fut a costas de sa domo. A s'iscurigadu acò su padre. At ispintu sa gianna e a intro. Issa fut già in camisa 'e notte, faghinde a bìere chi issa puru non bidiat s'ora. Si ponzat in libertade e acò sede a su fogu a s'iscaldire, l'at nadu. Ih, a Deus gràtzias, in fora b'at fritu, ma inoghe che pasat ànghelos cun custu bellu fogu. Setzi inoghe tue puru, chi namus su rosàriu, acosta·nos sa cadrea chi nos setzimus unu a faca a s'àteru. Ohi su padre, ite istamus in cue perdinde tempus? Est tardu, andamus·noche a letu, ca istamus menzus. Lu namus inie su rosariu. Su padre, si ch'aiat giai 'ogadu sa sutana, si nd'est pesadu che lampu prontu a si ch'infilare in su letu. Toc toc, unu piccu a sa gianna. Oh it'arrore, e chie at a essere a cust'ora? Giuanna, aberi, seo deo! Maridu meu, morta seo, curza, curza suta su letu. Su padre, s'iscuru, at postu in mente ca non podiat fagher àteru, si ch'est istèrridu suta su letu, frimmu e mudu, timinde fintzas a torrare àlidu. Giuanna est andada a abèrrere e si ch'est colcada paris cun su maridu. Po un'iscuta, maridu e muzere ant faeddadu de padres chircantes, de cantu fun bonos e timoratos de Deu, de sa passèntzia chi tenian a girare peri sas domos. Issos sì chi dian andare a su chelu. Deo, at nadu Giuanna, pro su bene chi lis cherzo, a unu padre mi che lu dia colcare fintzas in su letu. Ite ses nande, Giuanna? Si ischera una cosa gai, tia 'ochire a tie e a issu puru. A issu, poi, che lu dia 'etare a sos porcos. Ai cussos, sa petza 'e padre, lis piaghet a machine. Peus che mai, cuddu poverittu sutta 'e su lettu fut tremindesi a giuncu e si che bidiat giai fatu a picculos in bucca a sos porcos. Intantu, dae unu faeddu a s'àteru, fintzas chi si sunt cagliados e ant fatu finta de esser drommidos. Su padre at pensadu, est como su momentu, mi ch'esso a pianu a pianu, chissai chi non si nd'abizen. Oh, Giuanna, apo intesu istrimuzu! No b'at nessunu, no, chie cheres chi bi siat a cust'ora? Su padre torrat frimmu comente mortu. Passat un'iscuta e su maridu si pesat. Giuanna, tenzo gana 'e misciare, accende sa lughe. Inue est s'orinale? E inue cheres chi siat, in su solitu zassu. Giuanna accendet sa lughe e issu abbassat sa conca pro abbaidare sutta 'e su lettu, cun s'iscusa de chircare s'orinale E che biet su padre. E tue inoghe ite che faghes? Giuanna, chie est custu? Ohi, maridu meu, perdonalu, est unu padre chi est faghinde penitèntzia, est inoghe pro more Deu. S'iscuru su padre, ite li tocat de fagher pro fagher penitèntzia? Cussu poverittu si nd'est pesadu reu, at altziadu sos bratzos a su chelu comente chi esseret faeddende cun Deus, giamandelu a testimonzu de s'innocèntzia sua. E su mere. Si biet, si biet ch'est unu sant'omine, cun sos ogos de 'atu marrudu e a farrancas abertas, paret un'anghelu caladu dae chelu. Bi l'aggiungo deo como sa penitenzia, trigu bi tenes Giuanna? Eja, 'etachela sa mola, ca su padre lu ponimos a girare a su postu 'e su molente, e gai cras manzanu su trigu ch'est totu maghinadu e s'ainu nd'abarrat cuntentu. Ohi, s'iscuru chi non bi la faghet, ai cussu li 'enit unu male si girat sa mola pro totu notte. Non timas, Giuanna, si si che morit ch'andat deretu a su chelu, no est cussu chi cheret. Gai an fatu. Su padre ch'at passadu sa notte girande sa mola e su mere trubande, non l'at fatu pasare mancu un'iscuta. Su manzanu, che l'an postu in fora in sa carrera, Aizu si reziat reu, in piatza sa die non b'est passadu, ch'est bessidu foras foras e a piote a piote cun sa bertula boida torradu si ch'est a logu sou. In cunventu at nadu chi si fut intesu male e chi in d'una domo aian fatu sa caridade de lu regollere. A pustis de calchi mese est torradu a bessire in pidulia in bidda, est lòmpidu a sa carrera 'e cudda fèmina e che fut passende 'eretu. Ma issa l'at bidu, l'at giamadu e l'at nadu cun d'unu risigheddu befaggiolu, Oh, su padre, non che passat oe in domo mia? Nix! Ne nix ne nax, si cheres ainos comporadinde, at rispostu issu sentza mancu si girare.